Енмыс со абу сетлӧма ни кыпыдлун, ни вежӧрлун. Кыдзи тэ олан? Куйӧ дукӧн тэсянь ӧвтӧ. Весась диван вывсьыс, дукыд мед эз вӧв татӧні. Натура. Да. Коми му кузя ме муна, гӧгӧр сулалӧ сьӧд вӧр. Да мун тэ кӧть скачӧн ӧні жӧ. Татшӧм кывбурсӧ пӧ весиг понйыдлӧн висьтав восӧдас. Абу тэ прамӧй морт. Мукӧддырйиыс чуймала, ме мындасӧ тэ он ю. А век бомж кодь. Ӧнія вӧлі да, чуймала, пукала да. Сылы сӧмын мый мужикыд. Кутшӧм сэтшӧм рӧмпӧштан? Асланым рӧмпӧштансӧ абу али мый? Вот ӧні ме лавкаӧ муна, аслым босьта водка, штоп пӧркнита юа да кыкнан нытӧ нӧшала. Вот. Вот тайӧ правильно, Марья. И менам насталӧ ӧти стӧкан кисьтышта. Тэ менӧ йӧйӧн шуан. А ме думайта, мый тэ ачыд йӧйталан и ставсӧ сӧран. Вот час видзӧдлам. Кӧн? Дыр нин ӧта-мӧд тэнӧ аддзывлӧй. Быттьӧ. А тэныд Петырыд, тыдалӧ, дышӧдӧма нин. Меным висьталісны, тась пӧ аддзылӧмаӧсь кык другсӧ, Петырӧс да Игнатӧс. Да. Вот. Аддза кӧ тэ, тійӧ ме Игнатыслысь бӧръя юрси прадьсӧ нетшка. Куим гожӧм, куим тӧв юӧ сӧмын кӧртайӧ.